Tudur dwi'n gweithio i Parc Cenedlaethol Eryri ar brosiectau adfer mawndiroedd. Da ni ar safle mawndir yma yn Rhydd, lle da ni wedi bod yn gwneud dipyn o waith blocio ffossydd. Da ni'n gwneud y gwaith yma er mwyn aillychu safleoedd mawndir fel yma. Safleoedd mawndiroedd fel yma yng Nghymru gael ei addasu dros amser. Gwaith yma mynd at aillychu a cadw'r carbon wedi storio yn y mawn. Mae mawndiroedd yn gynefin pwysig iawn. Mae mawndiroedd yn gorchuddio 3% o wyneb y ddaear, ond yn dal i 30% o garbon y prif. Mae mawndiroedd mewn cyflwr iach pan mae'n wlyb, pan mae'r cyflwr heb ocsigen yn y mawn, sy'n golygu blanhigion dim ond yn pydru rhywfaint a mae'n cadw carbon yn y ddaear. Be sy'n digwydd pan mae'r mawndiroedd yn sychu allan neu'n erydu, yn gadael yr carbon allan i'r atmosffer. Yn y prosiectau ni, da ni'n trio atal hynny rhag digwydd drwy neu cau y ffossydd yma, cadw'r dŵr yma, neu da ni'n trwsio torlanna mawn i stopio carbon denig allan i'r atmosffer felly. Neu da ni efo prosiectau i reoli pori ar y mawndiroedd. Mae hefyd yn gynefin da i bob math o wyd gwyllt. Pan da ni'n dod i'r safleoedd mawndiroedd mae'n ddechrau ni, da ni'n gwneud dipyn o surveys, da ni'n sbio beth sydd yma fel llystyfiant, a da ni'n mesur pa mor ddefndir mawn. Da ni'n defnyddio'r probes yma i wneud hynny. Mae'r mawn ar ei ddyfna yn rhyw 2 fedr a hanner yma. Da ni yn y parc yn cydweithio efo tirfeddianwyr, ffermwyr a'r contractwyr wedyn sy'n gwneud y gwaith ar y prosiectau yma. Mae'n cymryd dipyn o gydweithrediad rhwng bawb.